sommes en train de voir le prophète Ibi Joshua qui est en train de s'avancer au sein de l'estrade. Je veux utiliser l'expérience que j'ai eue hier 했던 것을 오늘 지금 이 시간 사용하려고 합니다. as the basis of my message today. comme le fondement de mon message aujourd'hui. I want to say thank you for your time. Je veux dire merci pour votre temps. 보내주신 시간에 대해서 감사를 드립니다. I know today will not be, man of God, pray for me, man of God, pray for me, man of God, pray for me. Je sais qu'aujourd'hui ne sera pas « Homme de Dieu, prie pour moi, homme de Dieu, prie pour moi, homme de Dieu, prie pour moi ». Since we know that the pastor, man of God, is not the root of faith, Étant donné que nous savons que le pasteur, l'homme de Dieu, n'est pas la racine de la foi. 믿음의 근원이 아닙니다. you cannot just begin to decide and say, when you demand for prayer, we'll pray in Jesus' name, in Jesus' name. This is not the root. You need a corresponding power. Il n'a pas juste besoin de commencer par prier pour vous lorsque vous demandez la prière en disant au nom de Jésus, puisqu'il n'est pas la racine de la foi. Il a besoin d'un pouvoir correspondant. Source of faith. 그것은 왜 그러냐면 Parce qu'il n'est pas la source de la foi. 아니기 때문에 그렇습니다. If we are the source of faith, faith will be fragile. Si nous étions la source de la foi serait fragile, faible. 우리의 믿음은 연약해진 것입니다. The source of faith is the same yesterday, today, and forever. La source de la foi est la même hier, aujourd'hui et éternellement. Who is the same yesterday, today, and forever? Qui est le même hier, aujourd'hui et éternellement ici parmi nous? 동일한 분 계십니까? Nobody. Personne. Because you have beginning and you have an end. Parce que vous avez un début et vous avez une fin. 때문에 안 되겠죠. I have beginning, I have an end. J'ai un début et j'ai une fin. 있을 수 없는 일입니다. The one that have no beginning, no end. Celui qui n'a pas de commencement et qui n'a pas de fin est celui qui est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Et c'est Jésus-Christ. The source of our faith. Et c'est lui la source de notre foi. Is the giver of our faith. C'est lui qui nous offre notre foi. Thank you, Jesus. Merci Jésus. 주님께 박수로 영광을 드리겠습니다. Yes, I said I'm going to take my message from the angle of what I saw yesterday here. Je vais prendre mon message à l'angle de ce que nous avions vu hier ici. 가지고 또 말씀드리고자 합니다. Man's plan against God's plan. Le plan des hommes contre le plan de Dieu. 인간들의 계획들이 있습니다. Because those things can hinder the move of God. Parce que ces choses peuvent entraver le mouvement de Dieu. 그것을 돌파하실 수 있는 그런 분이십니다. So I'm going to take my message from this angle. Alors je prendrai mon message à partir de cet angle. 그 각도로 이렇게 조명해서 말씀드리도록 하겠습니다. Yes, let's quickly look at the book of 1 John, Allons dans le livre de 1 Jean, chapter 5. au chapitre 5, verset 1. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God. 누구든지 Quiconque croit que Jésus est le Christ est né de Dieu. I take it again. Whoever Je répète, quiconque croit que Jésus est le Christ est né de Dieu. 예수께서 그리스도이심을 믿는 자마다 하나님께로부터 난 자다 이렇게 기록하고 있습니다. What does this mean? 자, That 이것이 Qu'est-ce que cela signifie? Être né de nouveau. 중생되었다, 다시 태어났다 이런 말입니다. mean is born of spirit. 다시 말하면 Cela veut dire est né de l'esprit. 태어났다 이런 말입니다. And everyone who loves him, who begot also loves him, who is begotten of him. Et quiconque
aime celui qui l'a engendré, aime aussi celui qui est né de lui. I'm taking verse 2. Je prends le deuxième verset. By this we know that we love the children of God, when we love God and keep His commandments. 네, 우리가 하나님을 사랑하고 À ceci, nous reconnaissons que nous aimons les enfants de Dieu quand nous aimons Dieu et que nous pratiquons ses commandements. Verse 3. For this is the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not burdensome. 3절입니다. Verset 3. Car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements, et ses commandements ne sont pas pénibles. Verse 4. 4절입니다. For whatever is born of God overcome the world. Verset 4. Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Et voici la victoire qui triomphe du monde, notre foi. 우리의 믿음입니다. Verse 5. 5절입니다. Verset 5. He who overcomes the world. But he who believes that Jesus is the Son of God. 누가 Qui est celui qui triomphe du monde, sinon celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu? 믿는 자가 세상을 이기는 자입니다. Let's go to verse 7 there. Allons au verset 7. For there are three that bear witness in heaven, 예, 하늘에는 Car il y en a trois qui rendent témoignage dans le ciel. Le Père, la Parole et l'Esprit Saint. Et ces trois sont un. 예수님, 성령님 이것이 하늘에서 증거하시는 분들이십니다. verse 14. Now this is the confidence that we have in him. 그러니까 이것이 Verset 14. Voici l'assurance que nous avons auprès de lui. If we ask anything, take note of that, according to his way. 여러분 잘 보십시오. Si nous demandons quelque chose selon sa volonté, 무엇이든지 il nous écoute. 그것은 바로 그분의 뜻을 따라 구하면 하나님께서 우리를 들어주신다 이렇게 기록합니다. Looking at that verse, 자, 여러분 잘 if 말씀을 we 보십시오. ask anything according to his way, 우리가 그분의 뜻을 Concernant ce verset, si vous demandez quoi que ce soit selon sa volonté, 그분께서는 우리를 il vous écoute. what does this mean? This means without God's promises, without God's way, our faith is no real faith. Qu'est-ce que cela signifie? Cela signifie que sans les promesses de Dieu, sans sa volonté, notre foi n'est pas une véritable foi. Our faith is no real faith, that is not real. Notre foi n'est pas une véritable foi. Ce n'est pas véritable. I will take my message, not our will. 자, 오늘 Mon message est intitulé « Pas notre volonté 그런 제목으로 말씀합니다. Many people believe ». Beaucoup sont ceux qui croient que la guérison, la prophétie, la délivrance et toutes les bénédictions de Dieu sont fabriquées by par la personne concernée. 우리가 어제 제가 경험했는데요. 목사님 기도해 주세요. 목사님 치유해 주세요. 하는 이런 모든 것들이 하나님께서 원하시는 것과 좀 거리가 있다는 것입니다. that you can run Vous pouvez courir vers un homme de Dieu pour vous guérir sans la volonté de Dieu. 하나님으로부터 어떤 뜻을 분별하지 못하고 그냥 하나님의 사람 앞에 가서 치유해 주세요. 예, 이렇게 말씀했던 것입니다. if God has not promised me, Si Dieu ne m'a pas promis de prier pour toi, I force myself to si je m'efforce à prier pour toi, only dreaming, not je ne fais que rêver. Je ne crois pas. 기도해 달라고 했을 때 제가 하나님으로부터 응답을 받지 못하고 약속을 받지 못하고 여러분들 왜 기도한다면 이것은 저의 믿음이 아니고 저의 꿈입니다. 꿈. if it is not God's way, Si ce n'est pas la volonté de Dieu de prier pour toi, si je m'efforce à le faire, believing. je ne crois pas, mais je rêve. 저에게 다가왔을 때 제가 기도할 때 하나님으로부터 어떤 그런 응답과 약속을 받지 못하고 내 자신 스스로 기도해 달라 하니까 내가 해야 되겠다 하고 기도한다고 하면은 그것은 제가 하나님을 믿는 것이 아니라 제가 그냥 몽상 가운데 있는 것이 되고 마는 것입니다. Because I do not Parce que je ne crois pas en quelque chose de fait,
mais en ma propre imagination. 저는 제가 믿는 것은 깨어질 어떤 환상, 깨어질 어떤 그런 물질적인 그런 것을 믿는 것이 아니기 때문입니다. Take note of that. Prenez note de cela. Take it back again. Je reprends. If God has not promised, Si Dieu n'a pas promis, 아니하셨다면 I mean, if it is je veux dire, si ce n'est pas la volonté de Dieu pour moi de prier pour vous, 기도하는 것이 하나님의 뜻이 아니라면 to heal you, to deliver you, pour vous guérir, pour vous délivrer, 축사하는 그런 것이 하나님의 뜻이 아니라면 if I now force myself to pray for you, si je m'efforce à prier pour vous, 기도한다는 그것은 I'm not believing, 제가 하나님을 je ne crois pas, 않고 but dreaming, mais je rêve, 그냥 몽상 가운데 있는 것이죠. because I do not parce que je ne crois pas en quelque chose de fait, mais en ma propre imagination. 제 환상, 제 상상 속에 제가 이렇게 나를 던질 수가 없기 때문에 그랬습니다. This is the challenge. Tels sont les défis que les églises ont aujourd'hui. 우리에게 주신 도전입니다. Church. Église, c'est ça nos défis. 우리가 갖고 있는 이 목회자들 모든 분들에게 주신 하나님의 도전입니다. We pray for people Nous prions pour les gens parce que les gens demandent la prière 아픈 사람들을 위해서요. without knowing that sans savoir qu'il y a un pouvoir correspondant. 위로부터 오는 하나님의 능력과 내가 연결되지 없이 내가 기도한다고 하면은 without corresponding Sans la puissance correspondante, 하나님의 그 믿음에 내가 반응하는 그 약속이 없는 그런 기도는 you cannot bring God. vous ne pouvez pas faire venir Dieu sur la scène. 능력을 이 아픈 장소로 끌어올 수 없다는 데 있습니다. Take note. Prenez note, God's blessings les bénédictions de Dieu demandent la puissance correspondante. 하나님으로부터 시작된 그것에 초점이 맞춰져야 되는 것입니다. without corresponding power, Sans la puissance correspondante, 이 능력에 상응하는 그런 포인트가 없다면 you cannot bring God to this. vous ne pouvez pas faire venir Dieu sur la scène. 모셔올 수 없는 것입니다. We pastors, Nous, pasteurs, 도전을 가지고 있습니다. born again, nés de nouveau, ministres de Dieu, ce sont les défis que nous avons aujourd'hui. 주시는 도전입니다. we pray for people Nous prions pour les gens for prayer. parce qu'ils demandent la prière, 그들 왜 기도합니다. Not God wants us to pray. pas parce que Dieu veut que nous prions à ce moment particulier. God's blessings Les bénédictions de Dieu demandent la puissance correspondante. 부터 오는 그러한 약속에 상응하는 그 연결점이 있어야 하는 것입니다. power La puissance qui vient du dessus. 위로부터 오는 능력이죠. far from above. La puissance qui vient du dessus. One from above is above all. Celui qui vient du dessus est au-dessus de tout. 이렇게 성경에 기록하고 있습니다. When you look at the book of John 3, Lorsque vous regardez dans le livre de Jean 3 au verset 31, the one from above is above all. celui qui vient du dessus est au-dessus de tout. 이렇게 돼 있습니다. Corresponding power. La puissance correspondante. 우리가 연결되어야 된다는 걸 말씀합니다. A subjection Une suggestion vient à nous par l'Esprit that we pour que nous puissions accomplir l'acte. 위로부터는 하나님의 능력이 우리에게 말씀하실 때 우리는 비로소 하나님의 능력을 행할 수 있습니다. I will. Thank you. Merci. I will. 제가 이렇게 하겠습니다. Second to myself. Thank you. Thank you. Thank you. 감사합니다. Merci. Suggestion Une suggestion from the Spirit. vient de l'Esprit vers nous 성령님으로부터 이제 역사를 하라라고 하는 제안이 우리에게 들어올 때 That pour que l'action be passed. soit réalisée. 그때 바로 행동이 실행되어지는 것입니다. That is C'est quoi l'action? La guérison, la délivrance, la prophétie. suggestion, Une suggestion vient de l'Esprit vers nous the healing. pour que la guérison, la prophétie, la délivrance, quel que soit le travail à faire pour Dieu, soit réalisé. 하나님으로부터 오는 그 말씀이 치유하라, 예언하라, 축사하라 그렇게 될 때 우리가 그것에 순종하여 할 때 하나님의 역사가 그대로 나타나게 돼 있습니다.
Every step, toute étape, every step, 예, 우리가 모든 toute étape, toute action, every moment, tout mouvement, intimation, l'ordre, intimation. la suggestion, 제안입니다. 제안. Okay, you're right. Suggestion 제안이죠. Suggestion. 제안. 하나님 우리에게 준 제안. comes from God, vient de Dieu, comes from the Spirit. vient de l'Esprit. I say God. Je dis Dieu parce que Dieu inspire l'Esprit à s'exprimer. 그것은 영이시죠. 하나님께서 그 영대로 역사하시도록 하신다는 거죠. 하나님의 영이시기 때문에. If I say God, Si je dis Dieu, c'est juste parce que Dieu inspire l'Esprit à s'exprimer. Et la suggestion vient de l'Esprit vers nous pour que la guérison, prophecy, la prophétie, deliverance. la délivrance, 하나님으로부터 그 제안이 오게 될 때 제가 하나님이라고 그랬죠. 네, 그것은 바로 성령님이 하시는 건데 왜냐하면 성령님은 하나님의 영이기 때문입니다. 그분이 우리에게 예언하라, 축사하라, 그다음에 치유하라 할 때 그때 역사가 나타나는 것입니다. Amen. Amen. Thank you. merci. When we say Lorsque nous disons suggestion qui vient de l'Esprit, we are still referred to nous continuons à nous référer à la volonté de Dieu. 그래서 지금 계속 얘기를 하고 있습니다. God's promises Les promesses de Dieu 하나님의 그 약속은 about à propos de chaque problème, de toute chose, 우리의 모든 문제들, 우리가 갖고 있는 모든 이슈들에 관한 것들입니다. must be known doivent nous être connus 해야 되죠. to us 우리에게요. before prayer. avant la prière. 전에 God's 하나님의 Les promesses de Dieu, 약속들은 I mean God's way. je veux dire la voix de Dieu, je veux dire la suggestion qui vient de l'Esprit, Because God's inspired this parce que Dieu inspire l'Esprit 하시도록 말씀하시죠. to speak. à s'exprimer. 하나님께서 하나님의 영이 말씀하도록 Okay, God. Dieu vous inspire. 입을 열어서 확 말씀하게 하시죠. Thank you. Thank you. Merci, merci. God's promises Les promesses de Dieu about every matter. à propos de chaque problème Be healed. soient guéries. 받을지어다. God's way La volonté de Dieu about that à propos de cela 부분에 대해서 우리가 기도하는 부분에 대해서 must be known. doit être connue. 해줘야 되죠 우리에게. If you come to me, Pastor, Si vous venez vers moi et vous dites, Pasteur, prie pour moi, God's way, God's je dois connaître la volonté de Dieu. Je dois connaître les promesses de Dieu à propos de cela. Que je prie pour vous ou pas. If not, Sinon, mes prières seront vaines si je fais cela par moi-même ou elles seront destructives and many. et dépourvues de sens. 하나님으로부터 오는 제한이 없이 저에게 기도해 달라고 오는 분들을 위해서 제가 제 자신 스스로 한다고 하면 저는 제 자신을 의지하게 되는 것이고 때로는 그런 기도의 결과가 의미가 없어지고 파괴적이 된 그 사도행전에 나오는 일곱 제사장들의 아들처럼 귀신에게 당하고 마는 그런 역사들이 저에게도 도출될 수 있는 것입니다. When we know God's way Lorsque nous connaissons la volonté de Dieu about a matter, à propos d'un problème, 그래서 we trust Him nous avons confiance en lui selon sa volonté. 우리가 그분을 의지하고 순종하고 따라가는 것이죠. You say, pray for me, Pastor. 저를 왜 Si vous dites, priez pour moi, pasteur, 기도해 주세요. 그래요. 이렇게 안 하는 것이죠. I need to know God's opinion. je dois connaître l'opinion de Dieu, la volonté de Dieu, si je dois prier pour vous ou pas. 듣고 있습니다. I should not just go to prayer because it's Je ne vais pas directement à la prière parce que vous me demandez de prier pour vous. without Je ne peux pas prier pour vous au nom de Jésus sans connaître la volonté de Dieu à propos de cette prière. Si je dois prier pour vous ou pas, si je dois vous donner des conseils ou pas, je dois savoir cela avant de commencer par prier pour vous. 알고 분별할 때 그 다음에 기도할 수 있습니다. But this is the challenges. Ce sont les défis que les églises rencontrent aujourd'hui. 당면한 도전의 문제들이 바로 이러한 것들입니다. The challenges we have. Les défis que nous rencontrons aujourd'hui, Once I'm a pastor,
Une fois que je suis pasteur, I'm born again. je suis né de nouveau. Okay, say pray for me. Dites, priez pour moi. 기도해 In 주세요. Jesus' name. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. 하나님의 뜻 없이 Si nous disons cela sans la volonté de Dieu, Not notre foi ne sera pas en action. our faith is Notre foi n'est pas une foi véritable. 믿음도 진짜 믿음도 아닙니다. when we know God's way concerning Lorsque nous connaissons la volonté de Dieu par rapport à une situation ou à un problème, nous avons confiance en Dieu His way. selon sa volonté. Let's advise ourselves. 자, 우리 Donnons-nous des conseils, 좀 한번 해보죠. We ministers of God. nous les ministres de Dieu. If you do not have the word of God, Si vous n'avez pas la parole de Dieu, 하나님의 말씀을 갖고 있지 않다면 you will have nothing at all. vous n'aurez absolument rien. 또 갖고 있는 것이 아닙니다. Take note of that. Let us advise. Prenez note de ceci. 한번 우리에게 교훈을 줘 봅시다. Donnons-nous des conseils. You do not have Si vous n'avez pas la parole de Dieu, 하나님의 말씀을 우리가 갖고 있지 않다면 you will have nothing at all. vous n'aurez absolument rien. 아무것도 갖고 있는 것이 없는 것입니다. God's promises are in God's word. Les promesses de Dieu se trouvent dans la parole de Dieu. 말씀 안에 있습니다. It's there. 여기 있습니다. 이 말씀 안에. Elles sont là. Okay. I want to encourage. Je veux vous encourager. 격려하기 원합니다. Read your Bible Lisez votre Bible 읽으십시오. slowly lentement, 읽으세요. because we are always in hurry. parce que nous sommes toujours pressés. We read Bible as if we are reading literature. Nous lisons la Bible comme si nous lisons de la littérature. We read Bible Nous lisons la Bible à un moment qui n'est pas convenable, un moment challenges. où vous rencontrez des défis, un moment où vous êtes dans le besoin, un moment où vous êtes dans des problèmes. C'est là que nous lisons la Bible. Nous devons lire notre Bible doucement, attentivement et à répétition. 성경을 문제 있고 힘들 때, 어려울 때만 이렇게 또 많이 읽는데요. 근데 성경을 읽을 때 방식은 아주 천천히, 아주 주의해서 그리고 반복적으로 하나님의 말씀을 주목하고 읽어야 합니다. Because God's promises Parce que les promesses de Dieu dont nous parlons God's word. se trouvent dans la parole de Dieu. 약속들은 바로 하나님의 말씀 안에 있기 때문에 그렇습니다. And how do we know God? Et comment connaît-on Dieu? 그러니까 We know God by the Nous connaissons Dieu à travers la parole qu'il exprime. 것이죠. and the way He speaks. Et la parole qu'il exprime Desire représente le désir de son cœur. represent La parole que Dieu exprime représente les désirs de son cœur. your heart desire. Est-ce que la parole représente le désir de votre cœur? Lorsque vous dites « sois guéri But the person is not. » mais la personne n'est pas guérie, 못해요. That is not your heart desire. ça veut dire que cela n'est pas le désir de votre cœur. Le désir de votre cœur, c'est de guérir la personne. Mais vous dites « sois guéri » et la personne n'est pas guérie. Cela veut dire que vous n'avez pas exprimé le désir de votre cœur. Et la parole de Dieu représente le désir de son cœur. 것이지만 하나님으로부터 약속이 없기 때문에 역사는 나타나지 않는 것입니다. Have you been speaking your heart desire? Exprimez-vous le désir de votre cœur? 갈망하는 것을 지금 말씀하고 있습니다. Open your mouth and say blah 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 blah. Does this represent your heart desire? Est-ce que cela représente le désir de votre cœur? 그의 마음을 대변하고 있습니까? Speaking in tongues is a gift of God, and it's a supernatural. Parler en langue est un cadeau de Dieu et c'est un cadeau surnaturel. Mais aujourd'hui, qu'est-ce que cela devient? 이건 통역 안 하고 하나님이 주신 은사, 방언의 은사는 하나님의 성령님의 은사인데 하나님의 뜻 없이 그냥 이렇게 중원번 한다는 것이죠. We know God by the way, Nous connaissons Dieu à travers la parole qu'il exprime. and the way He speaks represents. Et la parole qu'il exprime représente le désir de son cœur. 하나님의 마음을 대변해주고 있습니다. What will you have? En quoi aurez-vous foi? 여러분, 무엇에 믿음을 두고 계십니까?
If God has not, Si Dieu n'avait pas promis quoi que ce soit, 무엇에 대해서 약속하지 않으셨는데요. if God has not, si Dieu n'avait pas promis quoi que ce soit, how can we know comment pouvons-nous savoir qu'il est fidèle? 어떻게 그분이 신실하다는 것을 우리가 알 수 있습니까? He must promise something. Il doit avoir promis quelque chose. 하시기 전에 그 뭔가를 약속을 우리에게 해 주셔야 하는 전제가 되어지는 것입니다. Before we can talk about His faithfulness, Avant que nous ne parlions de sa fidélité, God's promises 하나님의 les promesses de Dieu are in God's word. sont dans la parole de Dieu. 있습니다. Without God's promises, Sans les promesses de Dieu, 없이는 our faith 우리의 믿음은 is no real. notre foi n'est pas une foi véritable. Yes. I say, read your Bible Je dis, lisez votre Bible 라고 권면했습니다. slowly, lentement, 읽으세요. attentively, attentivement 이렇게 보시고 읽으십시오. repeatedly. et répétitivement. 그래서 읽으십시오. Where message is personal, Là où le message est personnel, insérez-y votre nom. Répétez-le si vous ne le comprenez pas. Soulignez-le. 가면서 나에게 약속의 말씀이 있을 때는 내 이름을 거기다 넣어서 그렇게 읽으세요. the more you think about what you read, Plus vous pensez à ce que vous avez lu, 깊이 생각하게 될 때 the more you become familiar 그리고 plus vous devenez familier 익숙하게 되어지죠. with God's voice. avec la voix de Dieu. 아주 센시티브 민감하게 되는 거죠. Des fois, des gens disent qu'ils écoutent la voix de Dieu avec leurs oreilles. Non, c'est dans le cœur. 여기 하나님의 음성 때도 여기로 듣는다 그러는데 아니에요. 여기로 들어요. 하나님의 음성. Some will say, Certains diront, oui, Dieu est en train de me parler. Oui, Père, merci, merci. thank you, thank you. Ils font comme s'ils écoutent Dieu leur dire quelque chose dans leurs oreilles. Mais la voix de Dieu, c'est dans le cœur, pas dans l'oreille. 귀로 말. 아 그래 하나님 땡큐 주님 감사하세요. 그러나 그것이 아니고요. Thank you, thank you. 아 주님 Say 좋아 that. 주님 Thank 좋아. you, thank you. 감사해요 Father, 감사해요. Father, thank you. Ils disent, merci, merci Père, je t'écoute. Merci. 아닙니다. 하나님 말씀. Non, pas dans les oreilles, mais dans le cœur. The more you think about what you read, Plus vous pensez à ce que vous lisez, 말씀 더 깊이 생각하게 될 때 그 the more familiar 말씀에 더욱 plus vous devenez familier 그리고 우리는 점점 with His voice. avec sa voix. 성을 듣는데 아주 예민해지게 되죠. Remember, I told you that 제가- God's word represents His heart desire. Souvenez-vous que je vous ai dit que la parole de Dieu représente le désir de son cœur. 불망을 담고 있어요. 말씀이. And the more you think about what you read, Et plus vous pensez à ce que vous avez lu, 하게 될 때 the more your spirit act upon the word. plus votre esprit agit selon la parole. 위에서 행동하게 되어집니다. Okay, let me take you to the book so that you see your spirit Votre esprit et la parole, les deux doivent s'unir. word and spirit must. La parole et l'esprit doivent se mettre ensemble. 하나님의 그 말씀과 Eh? Anna? 하나님의 그 말씀과 그 영이 우리의 영과 하나님의 말씀이 이렇게 만나야 되는 것입니다. 우리의 영과 하나님의 말씀이 Yes. 다시 한번 말씀드리면 The word and the spirit La parole et l'esprit are doivent se mettre ensemble ou s'unir. 우리의 영과 하나님의 말씀이 확 이렇게 만나야 된다. word and La parole et l'esprit doivent s'unir. word and spirit must La parole et l'esprit doivent s'unir before you can speak. avant que vous ne puissiez parler pour Dieu. 하나님의 말씀에 우리가 먼저 이렇게 마음을 합해야 되는 거죠. Before you can speak for him. Avant que vous ne puissiez parler pour lui et le représenter And you say, et dire sois guéri et que la personne soit guérie, soit délivrée et que la personne soit délivrée, soit sauvée et que la personne soit sauvée. 하나님의 뜻이 없이 나아라 치유받아라 축사해라 아무것도 안 일어나. the word and the spirit La parole et l'esprit doivent s'unir. must marry. Ils doivent se mettre ensemble. 결혼해야 합니다. Today we are facing challenges. Aujourd'hui, nous rencontrons des défis. We speak words Nous exprimons la parole without spirit.
sans que l'Esprit ne se joigne. 없이 말합니다, 우리가. Okay, let's go to the book of First John. Allons dans le livre de 1 Jean, It says here, now au chapitre 5, verset 14, qui dit that if we ask anything, « Voici l'assurance que nous avons auprès de lui. whose we? Si nous demandons quelque chose selon sa volonté, la volonté de qui? 누구의 뜻이죠? 하나님. La volonté de qui? God is spirit, Dieu est esprit, and his worshipper et ceux qui l'adorent le louent en esprit et en vérité. 영 안에서 그분을 경배해야 합니다. It means the spirit Ça veut dire us know que l'esprit nous fait savoir que croire, c'est posséder. 그렇게 되면 하나님의 영이 믿는다는 것은 바로 소유하게 된다는 것을 말씀하고 있는 것입니다. without spirit Sans l'esprit, believing. votre croyance ne peut pas posséder. If I believe to heal you, Si je crois que je vous guérirai, without the spirit of God, sans l'esprit de Dieu, I will speak of myself. je parlerai de moi-même. Je rêve. 하나님의 영의 동의 없이 제한 없이 우리가 내가 치유할 수 있다는 내 생각 속에서 치유받으라 한다고 해도 거기에는 역사가 나타나지 않습니다. The instant you believe, À l'instant que vous croyez, vous possédez. 음성을 듣고 the 우리가 원하는 걸 instant 갖게 you 되죠. believe, you receive. À l'instant que vous croyez, vous recevez. You may mentally ascend and never have. 어떤 사건에 Vous 대해서 pourrez consentir mentalement, mais vous ne posséderez jamais. 갖고 있지 못합니다. You may hope 우리가 and 바라지 never. Vous pourrez espérer, mais vous n'aurez jamais. 바라는 것이 일어나지는 않습니다. Instant 그러나 즉시 À l'instant believe, que vous croyez, it is yours. c'est à vous. 그 응답이 바로 여러분들의 것이 됩니다. But take note, Mais prenez note, the spirit of Father l'esprit du Père makes us know, nous fait savoir, 하시는데요. reveal nous donne la révélation, 드러나게 하시죠. the insight l'idée 그래서 that believing que croire, possesses. 바로 내가 c'est posséder. 원하는 것이다. 이렇게 공식이 성립되는 것입니다. I was talking of the encouragement. Je parlais de l'encouragement. 하고 있는데요. We should read our Bible 우리가 하나님의 Nous devons lire notre Bible slowly. lentement. It's not like other books. Ce n'est pas comme les autres livres. It's book of books. C'est le livre des livres. 책입니다. Book of books. Le livre des livres. 위대한 책입니다. 이것은 Holy men were inspired to write. Les hommes saints ont été inspirés pour écrire ce livre, 기록한 하나님의 말씀입니다. As they spoke the word, étant donné qu'ils ont exprimé la parole qui venait des cieux. 기록한 것입니다. so when you think about what you read, Lorsque vous pensez à ce que vous lisez, the more you think about what you read, plus vous pensez à cela, the more your spirit 점점 plus votre esprit acts 행동 agit upon selon la parole. 이건 하나님의 말씀 위에서 행동하게 되어집니다. without the spirit act upon your word, Sans votre esprit qui agit selon la parole, 왜냐하면 you are speaking of yourself. vous parlez de vous-même. 그런 것입니다. Okay, how do we possess this? Comment est-ce que nous possédons ceci? 수 있겠습니까? If the word dominates your mouth, 하나님의 말씀 Si la parole domine votre bouche, dominate your heart. elle dominera votre cœur. 하게 되어 있습니다. If the word dominates your heart, Et si la parole domine votre cœur, it will influence your conduct. And your, elle influencera votre conduite et votre comportement. 줍니다. when the word dominates your mouth Lorsque la parole domine votre bouche and you keep it in your mouth et que vous la gardez dans votre bouche and meditate on it, 그리고 et que vous la méditez, goes down. 그리고 밑으로 내려옵니다. elle va dans votre cœur. You begin to do what the word says. Vous commencez par agir selon la parole. Does not dominate your heart. Mais si la parole ne domine pas votre cœur, 하지 못한다면 안 한다면 You cannot do what the word says. vous ne pouvez pas faire ce que dit la parole. You only
only confess it, Vous ne faites que confesser la parole, but not doer of the word. mais vous n'agissez pas selon elle. When it dominates your heart, Lorsqu'elle domine votre cœur, 가슴까지 지배하게 될 때 말씀이 you do what the word says. vous faites ce que dit la parole. 하게 돼요. Meditation in the word La méditation dans la parole 하는 것은 is a visit to God. est une visite à Dieu. 방문하는 것입니다. Now, when the word dominates your heart, Maintenant, lorsque la parole domine votre cœur, where to heart, 자, 말씀이 우리의 마음에 오죠. and the word become part of you et que la parole devienne partie intégrante de vous, until it by nature change you. 그렇게 jusqu'à ce qu'elle ne vous change par nature. 시키는 것이 되는 것이죠. That is when it dominates your heart. 그것이 바로 지배. C'est lorsqu'elle domine votre cœur. Par sa nature, It changes you elle vous transforme to what God wants you to be. en ce que Dieu veut que vous soyez. 가 변화되는 것이죠. When we speak the word Lorsque nous exprimons la parole, 네, while praying, tandis que nous prions, 입니다. 네. speak the word while preaching, lorsque nous exprimons la parole, lorsque nous prêchons, teaching, lorsque nous enseignons, not according to pas selon l'Esprit de Dieu, 인도를 받지 않고 말합니다. it will be idle, cela sera vain, 쓸데없는 말이 되고 meaningless, 아주 의미가 없어지죠. dépourvu de sens sometimes destructive. et souvent destructrice. 파괴적이 돼서 나를 파괴시키기도 합니다. Can you see the Spirit of God? Voyez-vous l'Esprit de Dieu, 보시겠습니까? Corresponding power I'm talking about. 제가 말하는 la puissance correspondante dont je parle, 것에 상응하는 것을 말씀하고 있습니다. Corresponding power. la puissance correspondante. Express the desire Plusieurs expriment le désir d'être remplis de l'Esprit de Dieu. 그런 치유를 받고 갈망하는 받기를 갈망하는 그런 마음이 있습니다. 하나님의 영에 I want to advise you and I want to Je veux vous conseiller et je veux vous dire quelque chose. 말씀드리고 싶습니다. you must be grounded in the word. Vous devez être établi dans la parole 여러분들이 인정되어야 말씀이 여러분들을 받아 주셔야 합니다. Before you are filled, avant que vous n'en soyez remplis. else there will be nothing there. Sinon, il n'y aura rien là-bas que l'Esprit de Dieu vous rappellera. Let me take you to the book of John 14. Allons dans le livre de Jean au chapitre 14 au verset 26. Mais le consolateur, Holy Spirit, 성령 le Saint-Esprit, Father will send que le Père enverra en mon nom, He will teach you c'est lui qui vous enseignera toutes choses et vous rappellera. Voilà ce dont je parle. Yeah. 아까 말씀하신 게 우리가 갖고 있는 기억들을 그 말씀이 우리를 기억나게 하신다는 것이죠. And bring to your remembrance all things. Et vous rappellera tout ce que moi je vous ai dit. Now, like what we are saying, Comme ce que nous sommes en train de dire, for the Spirit of s'il n'y a rien que l'Esprit de Dieu ne vous rappelle, 아무도 생각나게 하지 않으셨는데 how will you be there for God Almighty? comment serez-vous disponible pour Dieu Tout-Puissant? Comment pouvez-vous être un serviteur de Dieu? You want to be filled. Vous voulez être comblé. 하시죠? You must be grounded in the Word of God. Vous devez être établi dans la parole de Dieu 인정해 주셔야 합니다. Before you are filled, avant que vous ne soyez comblé. else there will Sinon, be nothing il n'y aura rien for the Spirit of God to remind que l'Esprit de Dieu vous rappellera. 이게 생각나지 않게 하시면 내가 하는 것은 아무 의미가 없는 것이죠. you. God used those who has been rooted in the Word. Dieu utilise ceux qui sont enracinés dans la parole, Rooted in His language. enracinés dans son langage, 뿌리를 내리고 있는 사람. Who seek, et ceux qui recherchent sa face. 우리 얼굴을 이렇게 구하는 사람. I think this is the best word to use. God used those who have sought God's face. 하나님 Dieu utilise ceux qui ont cherché sa face, 하십니다. Not his hand.
pas sa main, 손을 찾는 사람들이 아니고 그분의 얼굴을 구하는 사람. but those who sought his face, not his hand. mais ceux qui cherchent sa face et non sa main. 사용하십니다. Now, 자, not those who carry Bible, 누구 이렇게 뭐 성경만 이렇게 Pas ceux qui portent la Bible, les pasteurs, pastor, les pasteurs, pastor, pasteurs, those who have sought his face, not those who sought his hand. 다시 말하면 ceux qui ont recherché sa face et non ceux qui recherchent sa main. 하나님은 사용하십니다. Now, the most important we have talked about, Maintenant, la chose la plus importante dont nous avions parlé, our spirit acts upon the word. notre esprit agit selon la parole. 행동합니다. The spirit makes us to know that believing is possessing. L'esprit nous fait savoir que croire, c'est posséder. 것이다. 이렇게 말씀합니다. I'm just giving the summaries. Je te fais juste le résumé. Just giving the summary of what 요약합니다, we are 제가. talking about. Je fais juste le résumé de ce dont nous parlons. The challenges church are having today, 오늘 Les défis que rencontrent les églises aujourd'hui, word and spirit are not joined. c'est que la parole et l'esprit ne sont pas unis. Until word and spirit join or marry, Jusqu'à ce que la parole et l'esprit ne s'unissent, il ne pourrait y avoir de signes et de merveilles. 결혼하지 않는다면 거기에는 표적도 능력도 없습니다. we continue to say, be healed, be Nous continuerons à dire, soyez guéris, soyez délivrés, mais rien n'arrivera. We will continue to say, it will rain tomorrow. Nous continuerons à dire, il pleuvra demain, mais rien n'arrivera. It will be well. Nous continuerons à dire que tout ira bien, mais rien n'ira bien. Spirit and word must. L'esprit et la parole doivent s'unir. The spirit will be released L'esprit sera libéré 나오시게 됩니다. 드러나시게 되는데요. to the degree 그 à la mesure 수준에서 나옵니다. 정도. we stand du niveau où nous nous érigeons 왜냐면요. in reverence en révérence 중심에 있습니다. of his word. de sa parole. 있습니다. Spirit of Father L'esprit du Père sera libéré to the degree. à la mesure, 그 도가 있죠. 예, 도수가 있어요. I mean, 수준. to the measure à la mesure 분량이 있습니다. 영의 분출의 능량이 we stand. du niveau 어떻게 나오냐면 dans lequel nous nous érigeons en révérence, 하나님의 말씀을 경외하는 I mean, in honor 그분을 en honneur 영광스럽게 하는 거죠. 영광스럽게 생각하는 of his 존중하는, word. de sa parole. 생각하는 정도에 따라 하나님의 능력이 역사하는 것입니다. Now, what do I mean? This means there is a Ceci veut dire qu'il y a des niveaux, 단계가 있다는 것을 말씀합니다. mean there is class. ça veut dire qu'il y a des étapes. 있어요. 영적인 계급이요. Pastor deep, pastor deeper, pastor deepest. 영성 Pasteur moins profond, pasteur profond et pasteur plus profond. 이렇게 나눠져 있는 것입니다. Bishop deep, bishop deeper, bishop deepest. Évêque moins profond, évêque profond et évêque plus profond. 이렇게 Evangelist 나눠져 있습니다. deep, evangelist deeper, evangelist deepest. 복음 전 Évangéliste moins profond, évangéliste profond et évangéliste plus profond. 이렇게 나눠지게 되는 것이죠. Christian all over the world, born again. Les chrétiens de par le monde nés de nouveau, 마찬가지입니다. moins profond, 깊은 영성 profond, Deepest. plus profond. Which stage are you? À quelle étape êtes-vous? 머물러 계십니까? The spirit of Father L'esprit du Père will be released sera libéré to the degree à la mesure 계급으로 나오는데요. we stand du niveau auquel nous nous érigeons en révérence 경외하는 of His word. de sa parole. 경외하는 말씀. So if it is degree, it will be released. Si l'esprit sera libéré à la mesure du niveau, Some degree will be deep,
Certains niveaux seront moins profonds, profonds et plus profonds. 영성에 Et lorsqu'on dira que la lumière soit, 하나님의 영 최고의 영이 빛이 있으라. 이렇게 말씀. Some will receive light tomorrow. certains recevront la lumière le lendemain. Some will receive next week. D'autres recevront la semaine prochaine. Some will not receive light. It will be dim. D'autres ne recevront pas la lumière. Ce serait estimé. Let there be light. They will see light. Tandis que certains, quand on dira que la lumière soit, ils verront la lumière maintenant. Stop envy and jealous yourself. 여러분 Arrêtez de vous envier et de vous jalouser. 갈등하는 거 그런 거 이제 하지 마세요. If someone is in Si quelqu'un est dans la relation moins profonde, jealous of deeper, il ne doit pas être jaloux de celui qui est dans la relation profonde. 한 분에 대해서 시기하지 마세요. Si quelqu'un est dans la relation plus profonde, 있습니다. 아주 영성이 you que celui qui est dans la relation profonde ne soit pas jaloux de lui. 분을 시기하지 마세요. keep pressing, Continuez par insister. 앞으로 밀고 나가세요, 여러분. pressing, Insistez. 속으로 나가세요. pressing. Insistez. Something. Quelque chose vous traverse l'esprit. Vous voulez demander à quel niveau je suis. 마음속에 알고 있어요. 조슈아 목사님 도대체 어느 단계죠? 이런 거 묻고 싶으시죠? I'm free to tell you. Je suis libre de vous le dire. 할 수 있어요. You want to hear. 듣고 싶죠? Il veut entendre. People in deep, Il y a des gens qui sont dans la relation moins profonde, d'autres dans profond. Il n'y a personne dans ce monde qui ne soit dans une relation plus profonde. Je ne suis pas dans la relation plus profonde, je suis dans la relation profonde. 더 깊은 분이 있는데 이 세상에 그 누구도 최고로 깊은 분은 없어요. 저는 그저 깊은 것보다 조금 더 깊은 단계에 있는 사람입니다. I'm not in deepest. Je ne suis pas dans la relation plus profonde. A world without faith Nous sommes dans un monde sans foi ni espoir. every day. Nous ne faisons que bouger chaque jour. Je ne suis pas dans la relation plus profonde. Je suis dans la relation moins profonde et profonde, tout comme vous. 수준입니다. 하나님의 말씀 없이는 저는 아무것도 할 수 없습니다. That is why I'm pressing. C'est pour ça que j'insiste, j'insiste et j'insiste 하면 밀고 나가는 것입니다. 밀고 나가 더 깊은 영성의 세계로. en faisant la bonne course. 그래서 계속해서 그 달리기를 하며 Fight good fight. 믿음의 선한 싸움을 제가 싸우고 있죠. Hallelujah. 할렐루야. I know many people are waiting for a touch. Je sais que plusieurs personnes attendent un toucher. Maintenance. Vous avez besoin de maintien. 시킬 수 있는 분들은 This 여러분들이세요. message will help you to maintain the blessing you are receiving. Ce message vous aidera à maintenir la bénédiction que vous recevrez. Finally, Enfin, 마지막으로 a group of pastors came to me un groupe de pasteurs était venu à moi to talk to me pour me parler about the issue of faith à propos de la foi 가지고 저에게 말씀하셨어요. because of what was happening in their ministry. à cause de ce qui arrivait dans leur ministère. 저에게 믿음에 대해서 물어보셨어요. They believe Ils ont cru they have little faith. qu'ils avaient une toute petite foi. 이렇게 말했습니다. And I said to them, Je leur ai dit, if you want to have great faith, si vous voulez avoir une grande foi, 기를 원한다면 you need to have great God. 여러분은 vous avez besoin d'avoir un grand Dieu. 을 가져야만 합니다. 이렇게 말했습니다. Tell your neighbor, if you want to have great faith, Dites à votre prochain, si vous voulez avoir une grande foi, 위대한 믿음을 갖기를 you 원한다면 need to have a great God. vous avez besoin d'avoir un grand Dieu. 위대한 하나님을 가져야 합니다. I said to them, 제가 그분들에게 말씀 Je leur ai dit, your faith that was too little, but your God. ce n'est pas votre foi qui est petite, mais c'est votre Dieu. 믿음이 작은 게 아니고요. 여러분들이 작은 하나님을 갖고 계세요. 제가 이렇게 했습니다. It was not your faith that was too little, Ce n'était pas votre foi qui était très petite, 여러분의 믿음이 mais c'est votre Dieu qui est trop petit.
is the source, Parce que votre Dieu est la source de votre foi. giver of your faith. Votre Dieu 왜냐하면 est celui qui vous donne votre foi. 그 믿음의 근원이고 믿음을 주시는 작은 분이세요. What is faith? Qu'est-ce que la foi? 그러니까 Faith means committing yourself La foi signifie 우리 자신을 s'engager 확 들여버리는 건데요. and your things et engager ses possessions 것들을 헌신하는 거죠. to someone envers quelqu'un wiser, de plus sage, 분에게 더 지혜로운 분에게 clever, de plus subtil powerful 아주 강력한 et de plus puissant than you. que vous. 분들보다 Who is powerful than you? Qui est plus puissant que vous? G-O-D. G-O-D. Dieu. It is not possible for someone Ce n'est pas possible pour quelqu'un d'étendre la main et vous voyez les gens qui vomissent, les gens qui reçoivent la guérison. anointed to you. Dieu veut m'utiliser pour vous transmettre l'onction. Je dois être en mesure d'être établi avec le message. Comment fonctionne l'onction? Que signifie l'onction? Une telle personne doit être établie dans la parole de Dieu, parce que les promesses de Dieu ne se trouvent que dans sa parole. Ce que je transporte se trouve dans les promesses de Dieu. Et sans les promesses de Dieu, il n'y a pas de parole de Dieu. 제가 잉태된 그 하나님의 말씀을 이제 풀어놓게 되어질 때 그리고 하나님께서는 또 다른 말씀으로 채워주시며 표적과 기적이 이제 나타나게 되어져 있는 것입니다. It is not possible Ce n'est pas possible à Dieu d'envoyer quelqu'un qui a le don de la guérison, de la prophétie, de la délivrance, et qu'il ne soit pas en mesure d'expliquer Dieu en mieux. Il doit être en mesure d'expliquer. C'est comme un maître chimiste qui est calé en pratique, biological master. ou un maître de biologie, ou un maître de mathématiques. Il n'existe pas d'enseignant ou de professeur de mathématiques établi dans sa profession qui soit incapable de s'expliquer littéralement. Otherwise, 예. 하나님의 그 능력을 역사하고 풀어내는 방법을 이렇게 설명해 주셨는데요. 어떤 화학자나 어떤 수학자나 그런 것들을 그 존재, 그 정체에 대해서 이렇게 그림으로 표현하거나 말로 표현해서는 할 수가 없는 것이죠. 이제 그것이 이제 하나님의 말씀이 우리 안에 들어오고 말씀을 풀어놓으면서 그것에 역사되어지는 하나님의 능력을 통해서 비로소 하나님을 증거할 수 있다. 이렇게 말씀합니다. once again, Encore une fois, it means committing yourself la foi signifie s'engager and your things et engager ses possessions 드리는 것입니다. to someone else envers quelqu'un d'autre 그런데요, who is wiser, qui est plus sage, 그런 분이시죠. Jesus. Jésus, Who is clever, qui est plus subtil, Jesus. Jésus, Who is smarter, qui est plus intelligent, Jésus, powerful, qui est plus puissant, Jesus. 그분이 Jésus. When you talk of believing, Lorsque vous parlez de la croyance, believing croire in God means en Dieu veut dire s'engager 우리 자신을 확 드리는 겁니다. 그분께. and your things et d'engager ses possessions to God envers Dieu and trust Him et se fier à lui to accomplish them pour qu'il les accomplisse pour vous. 하나님께서 나에게 이루신 그것을 위하여 완전히 주님께 다시 들려드리는 것입니다. Thank you. Thank you. Merci. 하겠습니다. I know Quel que soit ce qui arrivera d'un moment à l'autre, à partir de maintenant, 것들은 you know the source. vous connaissez la source. 그노는 바로 우리 주님이십니다. You know the power you are under. Vous connaissez la puissance sous laquelle vous êtes. Tell your neighbor, I know the power I'm under. Dites à votre prochain, je connais la puissance sous laquelle je suis. 놀라운 능력을 알고 있습니다. 말씀해 보세요. If God
has not promised me Si Dieu ne m'a pas promis, 아니하셨다면 or ordered me ou s'il ne m'a pas ordonné, s'il ne m'a pas instruit, 않으셨다면 command me ou s'il ne m'a pas commandé to come to Korea de venir en Corée 한국에 오기까지 오는 and 것에 대해서 impart the blessing of God et de transmettre la bénédiction de Dieu to the minister here, à ses ministres ici, if I force myself to come, si je m'efforce moi-même à venir, 제가 여기 왔다면 I'm not believing, je ne crois pas, 그를 믿는 게 아닙니다. but dreaming mais je rêve 망상 속에 스스로 생각하고 있을 뿐입니다. because I do not believe 저는 parce que je ne crois pas 네, in something factual, en quelque chose de réel, but my own imagination. mais en ma propre imagination. 상상을 제가 의지하고 있는 것입니다. So I'm here Je suis ici by command of God. sur instruction de Dieu. 이곳에 왔습니다. I'm instructed to come here. 하나님께서 J'ai été instruit de venir ici. Instruction of God, I'm here. Par l'instruction de Dieu, je suis ici. Because without God's promises, Parce que sans les promesses de Dieu, no real faith. 진짜 il n'y a pas de foi véritable. Promises. 거기 하나님의 Les promesses de Dieu sont là. Now it is time to deliver it. Maintenant, c'est le moment de les livrer. 시작할 것입니다. Thank you. Merci. 여러분. Yes, I have a word of advice 하나님의 J'ai un conseil à donner 권면해 드립니다. for the church. 네, 교회를 위해서 pour les églises 자, 그리고 전 세계 dans le monde entier. Healing, deliverance, La guérison et la délivrance, prophecy, la prophétie all of God's blessings et toutes les bénédictions de Dieu 이죠. are hindered sont entravées 방해가 있습니다. by money. par l'argent. 돈 때문에 그런 것들이 방해를 받습니다. It is not possible to heal people and collect money. Ce n'est pas possible de guérir les gens et de leur prendre de l'argent. It is not possible because of corresponding power. 위로부터 Ce n'est pas possible à cause de la puissance correspondante. 반응하지 않고는 We cannot deliver and receive money. Nous ne pouvons pas délivrer et recevoir de l'argent. Gift is not for sale. Ce don de délivrance n'est pas à vendre. 를 주신 것이지 돈을 받고 이렇게 주신 것이 아닙니다. When it is time to heal, it is time Lorsqu'il est temps pour guérir, God has given us. c'est le moment d'offrir ce que Dieu nous a donné. So today, you can see church all over the world. Aujourd'hui, vous pouvez voir les églises de par le monde. You can see Vous pouvez voir que l'époque de la guérison, de la délivrance et de la prophétie semble être déjà passée. Mais ce n'est pas encore passé car Jésus est le même hier, aujourd'hui et éternellement. money C'est l'argent, l'argent et encore l'argent. are not for sale. Ces dons ne sont pas à vendre. 은사, 치유, 축복, 축사 이런 모든 것들이 사람들이 이미 다 지나갔다고 하지만 그렇지 않습니다. 예수님은 어제나 오늘이나 영원토록 동일하십니다. 다만 돈이 그런 것들을 사라지게 만드는 원인이 되는 것입니다. God will send Dieu enverra son peuple, that will support. des gens qui viendront soutenir notre nation, qui viendront nous soutenir. Freely. Lorsque nous donnons librement, Dieu élèvera des gens, des partenaires de par le monde, And qui donneront et qui béniront le ministère, qui vous béniront abondamment. congregation, Mais pas la congrégation. Mais laissez ceci venir du cœur de la congrégation. 이런 놀라운 축복들을 받은 은사들을 자유스럽게 이렇게 기쁘게 나눠주게 될 때 우리를 돕는 사람들이 와요. 어디서 오냐고요? 교회의 회중들에게뿐만 아니라 전 세계에서 하나님이 돕는 사람들을 그런 사람들에게 붙여주십니다. these are the challenges I have. Ce sont les défis que je rencontre. And I find it difficult to be. Et je trouve difficile de commencer par voyager de par le monde pour des rencontres
à cause de ce défi de l'argent. 사실 재정의 그런 압박 때문에 사실 온 전 세계를 다니며 복음 전하는데 그런 어려움들이 저에게도 있습니다. Because before I was traveling from country to country, Avant, je voyageais d'un pays à un autre, mais lorsque j'ai découvert les défis de l'argent, blessing, money, l'argent entrave la bénédiction, la guérison et la délivrance. the richest. Même si l'homme le plus riche du monde est malade et vous priez pour lui, ne prenez rien. Don't expect anything N'attendez rien de lui. from his heart. Laissez cela venir de son cœur, quel que soit ce qu'il donne, pour que cela n'apparaisse pas comme si la guérison est à vendre. 제가 전 세계를 다니면서 사실 복음 전할 때 재정의 그런 저에게도 도전은 있어요. 그러나 아주 부자에게 기도해서 그분이 병을 나았어요. 그렇다고 해서 그분에게 단 한 푼 받아서 안 됩니다. 그냥 하나님이 주신 것 자유롭게 흘려보내야 하는 것입니다. I stopped traveling from J'ai arrêté de voyager d'un pays à un autre depuis les 5 dernières années parce que lorsque j'ai vu les défis, coming from me. j'ai réalisé que le don de Dieu qui venait de moi n'était pas encore totalement livré. J'ai cherché à savoir la cause du pourquoi ce don n'était pas totalement livré. 90% de ce don, le Seigneur m'a dit que l'argent constituait l'entrave. 이렇게 자제하고 있습니다. 재정 때문에 그런데요. 저에게 있는 하나님의 능력이 90%만 역사하는 걸 느꼈어요. 그래서 제가 하나님께 여쭤봤어요. 아버지, 도대체 이게 왜 그래요? 그랬더니 주님이 말씀하셨습니다. 재정들을 움켜쥐고 있는 이런 것들 때문에 풀지를 않기 때문에 하나님의 그런 역사와 사역들이 제한을 받는 것이다. 이렇게 말씀하셨어요. In those 6 years when I was moving from one Au country, cours des années précédentes où je bougeais d'un pays à un autre this is the will of God. et que j'ai tendu ma main en disant c'est la volonté de Dieu pour guérir cet homme. Et quand j'ai tendu ma main, je voyais qu'il y avait un blocage. Je disais Dieu, qu'est-ce que c'est? Il me dit, la personne à qui tu veux prier, on lui a pris de l'argent. Veux-tu lui vendre ce don? Et je répondais non. Puis je me retirais. 6년 전에는 이렇게 계속 이렇게 이 나라 저 나라 다니며 복음을 전했는데요. 이제 그렇지 못하고 있습니다. 어떤 분들을 위해서 제가 이렇게 기도하는데 이렇게 참 역사가 잘 안 나타나고 그래요. 근데 성령님이 제게 말씀하시는 것이에요. 제가 그 손을 펴서 기도하려고 하는데 주님께서 말씀하시기를 이 사람 병 치유한다고 사람들이 이 사람도 돈을 많이 받아갔어. 그래서 너도 이렇게 병 치유해서 너 복음을 팔래? 너에게 준 은사를 팔래? 하나님이 이렇게 저에게 물어보셨습니다. 그래서 제가 이렇게 손을 이렇게 했습니다. So I know we have many things we need to do with money. Je sais que nous avons plusieurs choses que nous devons faire avec de l'argent. The revival need to be Le lieu de la rencontre doit être loué. D'accord. fighting everything, Éclairage, la gestion management. de toutes choses, d'accord. But Mais that's those sick people ces personnes malades, that really in need of ces personnes qui ont vraiment besoin de salut, miracle. de guérison, d'un miracle, de la délivrance, nous devons faire très attention pour qu'avant qu'ils ne reçoivent ces choses, ces bénédictions, qu'il n'y ait pas d'échange. Échange d'argent contre la guérison, non. Ces dons doivent être offerts. Lorsque vous donnez aux gens librement, ils vous surprendront. They will give you Ils vous donneront ce que vous n'attendez pas. because when you are Parce que lorsque vous demandez à quelqu'un qui est malade de vous donner quelque chose, en ce moment, ce que vous lui demandez de vous donner, il vous donne. Mais si vous ne lui demandez rien et qu'il guérit et qu'il va bien, si vous lui aviez demandé auparavant 5 000 francs, il vous donnera des milliards pour action de grâce. Ce type d'action de grâce est ce que Dieu demande de nous. 여러분 이 장소를 빌리고 또 이렇게 전기세도 내고 하는 그거 당연히 이렇게 해야 됩니다. 재정이 들어가죠. 네. 그러나 여러분 우리가 하나님이 주신 것을 사람들에게 나눌 때 정말 받기를 생각 말고 받아야 합니다. 특별히 아픈 병자들 그분들에게 돈을 받아가면서 뭐 예를 들어 어느 집회에 이렇게 오라고 했다거나 그런 것은 정말 있을 수가 없는 것입니다. 우리는 정말 사람들이 생각하지 않는 그것을
보상을 받지 말고 그냥 그분들에게 줘야 돼요. 대가를. 그럼 어떤 일이 생기냐면요. 내가 상상하지 못하는 것을 하나님께서는 다른 방법으로 하십니다. When it is time Lorsque vient le moment pour la réunion ou la croisade, c'est le moment d'écouter la volonté de Dieu. for revival, Si c'est la volonté de Dieu de faire la réunion, ce que vous utilisez, l'argent que vous dépensez, le Seigneur y pourvoira d'une grande manière. Pas des gens malades ou de ceux qui viennent y participer, mais Dieu y pourvoira d'une façon merveilleuse. J'ai demandé à Dieu qu'avant que je ne commence à me déplacer pour les réunions, je veux que Dieu élève mon standard financièrement pour que, où que j'aille, je veux les soutenir avec 50% de ce qu'ils auraient dépensé. Cela constituera un défi pour les organisateurs. I and my partner Mes partenaires de par le monde et moi-même sommes prêts à donner cela. 부흥 집회 가게 되면 그 부흥 집회에서 소용되는 50% 이상을 저와 저와 함께한 파트너들이 이 부흥회를 주관하고 세미나를 주관하는 분들에게 저희가 드렸습니다. 그것은 제가 하나님을 믿기 때문입니다. 그래서 이 부흥회나 이 세미나는 무엇이냐면은 하나님의 뜻을 발견하고 아는 데 있습니다. 거기에 포커스를 맞추고 재정에 구애받지 않고 저도 이렇게 자유롭게 드리는 그런 삶을 살고 있습니다. yes, 네, 그렇습니다. because this will reduce the hindrance Ceci réduira l'entrave, le problème against qui est contre le don de Dieu. 를 방해하는 것이 바로 이런 돈, 맘모니즘 때문에 바로 우리에게 문제가 되는 것입니다. 50%. I and my partners all over the world. 네, 전 세계에 저를 돕는 Les partenaires de par le monde et moi-même, nous contribuerons à 50%. As God Almighty will not Étant donné que Dieu Tout-Puissant ne voudrait pas que je me tienne ici et que je commence par dire « Donnez-moi de l'argent ». would not like me to stand Les partenaires également de par le monde n'accepteraient jamais que je me tienne devant des gens et que je commence par demander de l'argent. 저를 좋아하지 않아요. 저 알고 있습니다. 네. so thank you very much. Merci beaucoup. Once again, Encore une fois, I and my partner, mes partenaires de par le monde et moi, whatever you might have spent 50% de ce que vous aurez dépensé pour organiser cette conférence pastorale, financially, we are ready to donate this. nous sommes prêts à donner ces 50%. 50%. Thank you very much. 오늘 여기 들어간 재정 Merci beaucoup. 50%를 저와 전 세계의 그 동반자들이 오늘 여기 이렇게 제가 심을 것입니다. So if there's any area the money come from that is against the God's promises, Alors, s'il y a un endroit d'où provient l'argent et qui est contre les promesses de Dieu, il n'est pas encore tard pour le retourner. so thank you. 감사합니다. Merci. So let us rise up and pray. First, the message we receive, we need to pray for God's À présent, levons-nous et prions d'abord. Nous devons prier pour le message que nous venons de recevoir. Prions pour que Dieu nous guide. Levons-nous pour la prière. 가지고 우리가 지금 기도하는 시간을 갖도록 하겠습니다. You open your lips Ouvrez vos lèvres 여십시오. and ask God, et demandez à Dieu, Holy Spirit, Saint-Esprit, make me your disciple. fais de moi ton disciple. 주십시오. Sanctify my heart. Sanctifie mon cœur. 성결하게 하사 Prayer. Prions. 성결하게 해서 Again. 기도하겠습니다. Holy Spirit, Saint-Esprit, make me your disciple. fais de moi ton disciple. 만들어 주세요. Sanctify my heart. Sanctifie mon cœur. Prayer. Prions. 기도하세요. 주님 감사합니다. 오늘 이렇게 귀한 말씀, 생명의 말씀, 영적인 말씀 주심을 아버지 감사합니다. 하나님의 종들과 함께 이곳 전에 모여서 아버지 세운 피값을 이 제단에 모여서 주님 기도합니다. 거룩하신 성령님, 우리를 하나님의 제자로 만들어 주시며 제자로 받아 주시며 우리의 마음을 정결하도록 하나님께서 인도해 주시기를 주님 기도드립니다. 성령 In 인도해 주시고 Jesus' 예수의 name, 이름으로 we 기도합니다. pray. Dans le nom de Jésus, nous avons prié. Amen. Amen. 기도합니다. 아멘.
sanctification of your heart. La sanctification de votre cœur est pour le salut de votre âme. Ouvrez encore vos lèvres avec votre esprit, avec votre âme. Vous avez vu comment la parole de Dieu travaille dans l'esprit? Comment l'Esprit de Dieu œuvre dans l'esprit? Comment le nom de Jésus œuvre dans l'esprit? Et comment la puissance de l'onction travaille dans l'esprit? Ouvrez vos lèvres, ô Saint-Esprit, fais de moi ton disciple. Ô Seigneur, sanctifie mon cœur. Prions. 하나님의 거룩하신 성령님이여 주님의 권능과 능력을 이 시간에 보기를 원합니다. 그러나 그 전에 할 것은 주님 우리의 영을 정결하게 하시옵소서 성화시켜 주시옵소서 그걸 간절한 몸과 마음과 영혼과 힘을 다시러 기도하겠습니다. 주님 기도합니다. 하나님의 종들이 In Jesus' name we pray. Dans le nom de Jésus, nous avons prié. 아멘. Amen. Amen. Thank you, Lord. Merci Seigneur. Glory be to God. Gloire à Dieu. 올려드립니다. Tell your neighbor, I'm a disciple. Dites à votre prochain, je suis un disciple. I'm a disciple. 나는 Dites, je suis un disciple. Un disciple de Jésus. Neighbor, I'm a disciple of Jesus. Dites à votre prochain, je suis disciple de Jésus parce que mon cœur a été sanctifié. Je suis un disciple. Hallelujah. You may be seated. Thank you. Asseyez-vous, merci. All over the world. Chers téléspectateurs de par le monde entier, 이렇게 말씀드립니다. I pray for your restoration. je prie pour votre résurrection. I pray for your deliverance. Je prie pour votre délivrance. It's the will of God for you to be delivered. C'est la volonté de Dieu de vous délivrer. 하나님의 뜻입니다. It is the will of God for you to be delivered. C'est la volonté de Dieu pour vous d'être délivrés. Deliver in the name of Jesus. Soyez délivrés au nom de Jésus. 받으십시오. Pastor, Et pasteur de par le monde, 전 세계에 있는 목회자 여러분들 I know thousands of ministers je sais que des milliers de ministres de Dieu are under the influence. sont sous l'influence de cette émission. 미디어를 통해서 여러분들이 보고 계십니다. 지금 Receive, Recevez votre impartition. be increased in the name of Jesus. Soyez élevés dans le nom de Jésus. Soyez élevés dans le nom de Jésus. Soyez élevés dans le nom de Jésus. 예수의 이름으로 말합니다. Soyez élevés dans le nom de Jésus. Soyez élevés dans le nom de Jésus. The grace to be La grâce d'être élevé expanded in the et de s'agrandir dans le ministère et le don de Dieu vous sont offerts dans le nom de Jésus. 역지에 하나님의 놀라운 It is the will of God to increase you. C'est la volonté de Dieu de vous élever. 되기를 원합니다. It is the will of God to expand your territory. C'est la volonté de Dieu d'agrandir votre territoire. 그분의 On 왕국이 business. 그분의 영 Votre territoire dans le royaume des affaires a été agrandi dans le nom de Jésus. Merci Seigneur, au nom de Jésus. Thank you. Merci. 실무위원들